Aku korek siko tadi, kok noloh pai Bang Bedi. Ndak ado doh. Abang, ndak ado doh, pertamo tadi tu, ndak ado doh. Ya, le, kau nak buat. Ndak ado doh. Oh, kok tadi pakai api lain tadi? Pakai api lain ya? Ya. Serius, Bang? Ah. Ndak ado doh, Yodi. Ndak. Ya, le, kau nak buat, Bang. Aku nyo. Iko lain. Iko lain, Bang. Ndak korek kalau yo. Sumpah, saya lah suap. Oh, iko apa? Alah. Wah, terbukti ya, curancis. Ah, indak mengaku lah tadi. Doyo, gitu kali ketawa kau yo. Mulai gilo. Mulai gilo yo. Eh, mande. Yo, pakai, cowok kalau pakai barang ameh tu haram hukumnyo.